Witam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że uda nam się moją prelekcję dokończyć, bo mieliśmy pewne problemy. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję organizatorom za zaproszenie do wzięcia udziału w tej konferencji. Jednocześnie przepraszam za zamieszanie spowodowane tą moją nieobecnością fizyczną. Dziękuję również za możliwość prezentacji zdalnej, no i za to, że mogę wziąć udział w tej konferencji wśród tak zacnych prelegentów i słuchaczy. Tematem mego wystąpienia to są obchody organizowane przez społeczność prawosławną w okresie międzywojennym w miejscowości Czarne. Nie mylić z Czarną, z Czyrną, bo często dochodzi do takich nieporozumień. Czarne w powiecie gorlickim, niedaleko Długiego, Radocyny, Jasionki czy Lipnej i Nieznajowej z kolejnej strony. Były to obchody związane przede wszystkim z osobą męczennika, prawosławnego kapłana Maksyma Sandowicza, który był rozstrzelany 6 września 1914 roku na dziedzińcu sądu w Gorlicach bez wyroku sądowego, i naturalnie talergowców, o których cierpieniach, przeżyciach Łemkowie naturalnie w tamtych czasach bardzo dobrze wiedzieli. Ci talergowcy żyli wśród nich i ta historia na pewno była bardzo, bardzo ważną w przekazie tym takim historycznym. Tak jak tu już było wspominane dzisiaj, takie obchody miały miejsce w różnych miejscowościach. Te takie największe, znane w Lwowie oczywiście, gdzie funkcjonował Komitet Talergowski, ten Centralny Komitet Talergowski. Tak jak już pan Damian wspominał, organizowano regionalne komitety talergowskie w różnych miejscowościach i jeden z takich talergowskich komitetów powstał pod koniec lat 20. w Czarnym, gdzie powołano prawosławną misję duchową z siedzibą w Czarnej i między innymi ta misja za jeden ze swoich celów miała upamiętnienie ofiar z okresu I wojny światowej. Przy tej misji powstał również prawosławny komitet talergowski, taki regionalny właśnie w Czarnym. Te uroczystości upamiętnienia odbywały się w latach 1934-38 i naturalnie rodzi się pierwsze zasadnicze pytanie, dlaczego akurat w Czarnym, a nie na przykład w Żdyni, gdzie wydawałoby się było to miejsce naturalne ze względu na pochówek kapłana Maksyma Sandowicza. Niestety miejscowe duchowieństwo grecko-katolickie bardzo sceptycznie podchodziło zarówno do osoby Maksyma, jak i do talergowców. Był taki moment, że ojciec Tymoteusz Sandowicz miał problemy z pochówkiem swojego syna na tym cmentarzu. Tam miejscowy proboszcz miał się wypowiedzieć, że schizmatyka na swoim cmentarzu chować nie będzie. Ostatecznie ten pochówek miał miejsce, chociaż te źródła historyczne mówią, że bez celebracji, bez pogrzebu takiego liturgicznego. I w następnych latach, kiedy duchowni prawosławni już po tej, nazwijmy to, przejściach czy powrotach do prawosławia po 1928 roku duchowni chcieli sprawować nabożeństwa na cmentarzu w Czarnym, to też takiej możliwości nie mieli. Duchowieństwo musiało sprawować te nabożeństwa poza cmentarzem. Jeżeli widać prezentację, to tu mamy między innymi właśnie zdjęcia z takich nabożeństw, panichid tak zwanych, na polanie
ponad cmentarzem w Zdyni, czyli na cmentarz wejść nie można było. I pewnie z tych względów takie uroczystości nie mogły się odbywać w Żdyni, natomiast Czarne było specyficznym miejscem, w którym silny był ten ruch, nazwijmy to rusofilski, ruch taki przywiązania do swoich dawnych tradycji. W okresie z początku XX wieku na parafii w Czarnym był ksiądz Jurczakiewicz, o którym mówiono, że był to taki z innymi, z Durkotem. Na łamach na przykład naszego UMK pisano, że te Durkoty, Ignatyszaki, Jurczyszaki to stolpy, czyli filary rusofilstwa. I faktycznie był to duchowny, który w okresie I wojny światowej, no, kiedy była już taka akcja powrotu do prawosławia związana z działalnością Maksyma Sądowicza, wspomagał tych prawosławnych, którzy byli później duchownego pozbawieni. Wspomagał do tego stopnia, że przez hierarchię grecko-katolicką został nawet suspendowany. I te tradycje takie no, rusofilskie były bardzo silne w Czarnym. W samym Talerhofie z Czarnego było 18 osób, czyli stosunkowo dużo. Z Długiego 4, z sąsiedniej wsi, z Lipnej 10, z Radocyny 12, z Koniecznej 8, ze Żdyni 25 osób. A więc no, kiedy powstała tam parafia prawosławna w 1927 roku i pojawił się na tej parafii pod koniec lat 20. duchowny Konstanty Gawryłkow, to on zadecydował, żeby spróbować takie uroczystości zorganizować. O tych uroczystościach w zasadzie wiemy dzięki kronice księdza Jerzego Pawłyszyna, który opisał coroczne wydarzenia. Oryginał tego letopisu, tej kroniki znajduje się w zbiorach Diecezjalnego Ośrodka Kultury Prawosławnej Elpis w Gorlicach. Te opisy są cenne, ponieważ są bardzo dokładne, ze szczegółami. Pada tam wiele nazwisk duchownych, osób świeckich zaangażowanych w organizację tych świąt. Według charakterystyki policyjnej ksiądz Gawryłkow uchodził za bardzo gorliwego, sumiennie spełniającego swoje obowiązki kapłana prawosławnego, prowadził życie moralne i spokojne i przez co zyskał sobie szacunek wyznawców tak prawosławnych, jak i grecko-katolickich. Uważany był za uzdolnionego oratora i charakteryzował się pewnością, zdecydowaniem i spokojem. I zapewne te cechy charakteru też pomogły, że te uroczystości w końcu zorganizowano, że miały miejsce. Ksiądz Pawłyszyn wspomina przy okazji pierwszych obchodów, że też znaczącą rolę w organizacji święta miał Szymon Fedorońko. Szymon Fedorońko, duchowny ksiądz Szymon Fedorońko, zginął w Katyniu, był kapelanem Wojska Polskiego i no, można się domyślać, że w jakiejś mierze pomagał w tym, żeby te w ogóle uroczystości się odbyły. Wiemy, że to była strefa przygraniczna, być może łaskawiej też dzięki jego wsparciu władze miejscowe patrzyły na organizację tego święta, zwłaszcza, że no, były to uroczystości, jak za chwilkę się przekonamy, bardzo duże i śmiało można je nazwać takie manifestacjami przywiązania tej ludności do swojej historii, do wiary, do tradycji i takiej żywej pamięci historycznej. Właśnie ksiądz Gawryłkow, proboszcz w latach 1931-1934. Od 1934 roku te uroczystości mają miejsce. Jest to 20. rocznica od wydarzeń z 1914 roku i wówczas na granicy wsi Czarne i Jasionka
Na gruncie, który przekazała pani Rozalia Szewczyk, mieszkanka Czarnego, wzniesiono okazały obelisk, zwany przez miejscowych Białym Krzyżem, ponieważ ten piaskowiec był taki biały, teraz on troszeczkę strukturę zmienił, oraz kaplicę, też co ważne, bo kaplica się nie zachowała, natomiast również była tam wybudowana kaplica, w której odbywać się miały docelowo uroczystości. Tą kaplicę poświęcono 9 września 1934 roku przez biskupa ostrockiego Szymona, wikariusza diecezy wołyńskiej, który z błogosławieństwa metropolity Dionizego wizytował parafię prawosławną na Koszczyźnie już po raz drugi, bo pierwsza taka wizytacja miała miejsce w 1931 roku. W 1934 specjalnie właśnie na te uroczystości talergowskie przybył również z Warszawy i jakby podniósł rangę tych uroczystości. Będzie na Łękowszczyźnie jeszcze w roku 1936. Na obelisku znalazła się inskrypcja, która brzmiała daty 1914-1934, pomnik męczennika ojca Maksyma Sandowicza i talergowców, niewinnie straconych za wiarę i ruski naród, prawosławny ruski lud Łękowszczyzny. Oczywiście pisany cyrylicą ten tekst. I gdybyśmy się teraz posiłkowali właśnie tą kroniką księdza Pawłyszyna, to już znajdujemy tam informacje konkretne, że w uroczystościach wzięli udział oprócz biskupa archimandryta Filoteusz z Lwowa jako przedstawiciel dziekanatu galicyjskiego, bo wszystkie parafie prawosławne na Łękowszczyźnie wchodziły w skład tego dekanatu galicyjskiego. Razem z metropolitą był protodiakon Włodzimierz Duszuk z Metropolitalnego Soboru w Warszawie. Był przedstawiciel Poczajewskiej Ławry, hierodiakon Mścisław. No i księża z Łękowszczyzny, ksiądz Antoni Krynicki z Świątkowej Wielkiej, Dymitr Chylak z Izb, ichumen Michał Krapowicki z Milika, ksiądz Szeremeta z Mszany, Teodozy Kurdydyk z Tylawy. I w uroczystościach tych według zapisków księdza Pawłyszyna w pierwszych obchodach w 1934 roku miało wziąć udział 5000 osób. Ksiądz Pawłyszyn lubił do tych swoich wspomnień, do tych zapisków dodawać też cytaty z wystąpień duchownych, a ich było bardzo dużo. W ogóle z organizacją pierwszych obchodów przyjęto już pewien program, który był później kontynuowany przy następnych rocznicowych wydarzeniach. Mniej więcej te święta wyglądały w ten sposób, że w przeddzień już schodziły się pielgrzymki, procesje z różnych miejscowości. Ludzie byli rozkwaterowani wśród wiernych, śpiewali do późnych godzin wieczornych różne pieśni w tych kwaterach, czyli było to takie bardzo integracyjne spotkanie. Porankiem odbywała się pierwsza liturgia, podczas której przystępowano do spowiedzi i do Eucharystii. Też ksiądz podaje konkretne liczby, że to czasami było 100, czasami 200 osób. Następnie po nabożeństwie docierały oczywiście nad ranem również kolejne grupy pielgrzymkowe i następnie wszyscy udawali się taką już wspólną procesją spod cerkwi w Czarnem do pomnika tego na granicy Czarnego i Jasionki, aby tam brać udział w tych uroczystościach i tam już były oczywiście kazania, nie jedno, bo po Ewangelii, później pod koniec nabożeństwa, tam były wystąpienia gości. Podczas pierwszych uroczystości, czyli w 1934 roku wziął udział między innymi adwokat Siokało, brał udział również przyjaciel Maksyma i towarzysz z procesu lwowskiego Bendasiuk, no inni również goście, którzy również zabierali głos i po wszystkich uroczystościach
przy pomniku wracano do cerkwi w Czarnym i tam była jeszcze takie spotkanie, na którym odczytywano jakieś prelekcje, wygłaszano odczyty, czytano listy, które były kierowane do uczestników i w zasadzie ten program był bardzo podobny każdego roku. Tak jak wspominałem, w 1936 był również, w 1938 był ponownie arcybiskup Szymon na tych uroczystościach, a w innych latach przewodzili tym uroczystościom najstarsi duchowni, w tym również i więźniowie Talerhofu, jak chociażby Dymitr Chylak, ksiądz Dymitr Chylak z Izb. I może ja zacytuję, jak wielkie i znaczące dla Łemków były te coroczne uroczystości w Czarnym, taką relację uczestnika tych obchodów z 1935 roku. Cytuję. W tym roku święto dzięki sprzyjającej pogodzie miało szczególnie szeroki wymiar. W uroczystościach wzięło udział około 8 000 osób, bodaj ze wszystkich wsi Łemkowszczyzny. Około godziny 8 zaczęły przybywać do Czarnego procesje, których do godziny 9 było już 17. Zgromadzono około 80 krzyży i chorągwi procesyjnych, kilka patriotycznych i państwowych flag oraz 29 wieńców udekorowanych wstęgami z okolicznościowymi napisami. Wcześniej odprawiono ranne nabożeństwa, utreni liturgii świętej, podczas której do spowiedzi i komunii przystępowało około 200 osób. O godzinie 10 wyniesiono z cerkwi łemkowski sztandar, na którym z jednej strony przedstawiona była Poczajewska ikona Matki Bożej i z drugiej zaś ośmioramienny krzyż w wieńcu cierniowym i napis z ostatnimi słowami ojca Maksyma Sandowicza: niech żyje święte prawosławie, niech żyje ruski naród. I tu fotografia, która pokazuje nam ten sztandar po prawej stronie, jest ta wyeksponowana część z tym wieńcem, z krzyżem, wkomponowany wieniec cierniowy i z napisami. Natomiast z drugiej, tak wygląda, że miała ta kapliczka, ale natomiast z drugiej strony, coś mi tutaj, z drugiej strony była ikona, która zachowała się do dzisiejszych czasów i wyszywana i jest w Gorlickiej Cerkwi Katedralnej. Kontynuując ten zapis, sztandar był darem metropolity Antoniego Chrapowickiego. Zebrany lud ruszył procesją ku pomnikowi ojca Maksyma Sandowicza i talergowców usytuowanemu na skraju wsi. Na czele procesji podążał proboszcz parafii w Czarnym, ksiądz Jerzy Pawłyszyn. Porządku strzegli księża Jerzy Giercimow i Jan Krycki wraz z członkami Komitetu Talerchowskiego. Procesja rozciągnęła się na 1,5 kilometra długości od górnego końca wsi pod sam pomnik na wzgórzu. Pomnik obłożono wieńcami. Sama procesja była najlepszym przykładem, że naród nie zapomina o swoich przodkach, rodzicach, którzy walczyli i cierpieli w imię swojej ojcowskiej wiary. Obok pomnika odprawiono świętą liturgię, celebrowaną przez księdza mitrata Antoniego Krynickiego wraz z księdzem Pawłem Szwajko z Desznicy, księdzem Paszkiewiczem z Piorunki, Michałem Ichumenem z Milika, z księdzem Ludkiewiczem ze Skwitnego i z gościem ze Słowacji, z księdzem Omelianowiczem z Becherowa. Byli jeszcze duchowni Minczakiewicz i kierownik Aleksy z Grabiu. Po odczytanej Ewangelii kazanie o cierpieniach Talerhofu, znaczeniu Talerhofu wygłosił ksiądz Wasyl Ludkiewicz. Na zapryczastnym tak zwanym, czyli pod koniec nabożeństwa, ze słowem do zebranych zwrócił się ksiądz Pawliszyn, który powiedział między innymi: naród nasz niesie krzyż cierpienia, niesie go pokornie i dostojnie, a najlepszym tego przykładem jest dzisiejsze tak liczne zebranie ludu Bożego na modlitewnym spotkaniu. Po liturgii zawsze sprawowano panikidę za duszę ojca Maksyma Sandowicza, pierwszego przedwojennego duszpasterza na Łemkowszczyźnie prawosławnego, i za talergowców, a później, tak jak mówiłem, wracano do
cerkwi w Czarnym i tam było przedłużenie tych uroczystości. Od połowy maja 1935 roku po reorganizacji struktur kościelnych Czarne zostało siedzibą Łękowskiego dekanatu specjalnie stworzonego i na czele tego dekanatu stanął ksiądz Jerzy Pawłyszyn. Dekanat ten pokrywał się z terytorium obszaru administracji apostolskiej Łękowszczyzny. Tak jak mówiłem, głównym problemem organizacyjnym przy tych świętach w Czarnym była pogoda. Ksiądz Pawłyszyn za każdym razem wspomina, że padał obficie deszcz, praktycznie każdego roku. Zgodnie z decyzją metropolity Dionizego te uroczystości miały się odbywać w pierwszą niedzielę miesiąca września i nigdy tej daty nie dotrzymywano. Po pierwsze, kiedy przyjeżdżał zwizytować Łękowszczyznę biskup Szymon w 1934 roku i w 1938 roku, uroczystości jakby dostosowywano do możliwości czasowych biskupa i one były bądź w sierpniu, końcem sierpnia, a jednego roku nawet bodajże w lipcu. Czyli tej daty nie dotrzymywano i no tak się niestety działo, że kiedy tylko świętowano te uroczystości, padał deszcz. I pod koniec, czyli w 1938 roku padła propozycja, aby te uroczystości przenieść na okres wiosenny w maju, w dzień świętego Jerzego Zwycięzcy i rzeczywiście taka decyzja zapadła, z tym tylko, że wybuch II wojny światowej no, nie pozwolił na realizację tej zmiany. 1938 rok był ostatnim rokiem takich uroczystości, takich oficjalnych i licznych uroczystości, w których brało od 5 do 8 tysięcy wiernych. W okresie II wojny światowej w ogóle takie uroczystości nie mogły być organizowane. Po wysiedleniach z natury rzeczy wiemy, że również nie, tym bardziej, że wieś Czarne no, praktycznie została wymazana. Może niekoniecznie z map, bo na mapach ona funkcjonuje, natomiast życie tam już w zasadzie nie ma. Pozostał tylko cmentarz i ten pomnik, i ewentualnie jakieś zdziczałe drzewa owocowe, które świadczą, że kiedyś tam mieszkali ludzie. No, całe szczęście udało się ten pomnik uratować i zachować. On znajduje się dzisiaj na działce, która jest własnością Lasów Państwowych. We współpracy z Nadleśnictwem Gorlice Diecezjalny Ośrodek Kultury Prawosławnej no, wyszedł z taką inicjatywą, żeby zagospodarować to miejsce, czyli żeby ono jednak przypominało tą historię związaną z Tallerhofem i z wydarzeniami I wojny światowej. Stworzono tam taką ścieżkę edukacyjną, no, licznie odwiedzaną i również raz w roku staramy się, aby modlitwa w tym miejscu miała miejsce. Gorlicka parafia prawosławna w sobotę bądź w niedzielę najbliższą świętu ścięcia głowy świętego Jana Chrzciciela organizuje tam modlitwy, więc uroczystości już nie takiego znaczenia naturalnie, ale mają miejsce. Tak czy inaczej, żeby już nie przedłużać, bo się boję, że też nas internet zaraz może wyautować, że tak powiem. Te uroczystości miały ogromne znaczenie w budowaniu pewnej takiej świadomości ludności miejscowej i następnych pokoleń, bowiem o Tallerhofie,
o tych wydarzeniach mówiło się w domach Łemków. Oczywiście mówiło się różnie. To znaczy tu była mowa o tym, że duchowni grecko-katolicy nie wszyscy chcieli poświęcać te krzyże tarychowskie, nie byli zainteresowani w organizację tych uroczystości. No w Złockiem był nawet taki przypadek, że krzyż ustanowiony po 2 dniach zniszczono, a wizytujący parafię biskup Kocyłowski miał się wyrazić dosłownie, że branie udziału w uroczystościach poświęconych talergowcom jest pierwszym krokiem do schizmy. Czyli tak to strona grecko-katolicka widziała. Na łamach, znowu wrócę, naszego Łemka, nawet tak troszeczkę szydzono z tych uroczystości, z poświęcenia pomnika w Łosiu na przykład, czy pomnika w Bartnym, o świętach w Czarnym pisano tam, że tam odbywają się jakieś hulanki, swawole, śpiewy, że to nie ma nic wspólnego z pamięcią i z modlitwą. Także no wszystko zależało, kto jak spoglądał na te wydarzenia i jak je odbierał. I kończąc jeszcze, też taka ciekawostka, która mi ostatnio wpadła w ręce. Prezentowany jest tu slajd. Wspominałem, że w pierwszych uroczystościach brał udział pan Siokało. Pan Siokało Jarosław, doktor, który przez właśnie chociażby naszego Łemka uważany był za takiego ala zdrajcę, który włączył się w ten ruch rusofilski, który nawołuje wszystkich Rusinów do przejścia do cerkwi prawosławnej. Natomiast w zasobach archiwalnych Apostolskiej Administracji Łemkowszczyzny znalazła się taka poświadczenie, że pan Jarosław Siokało otrzymał 400 zł od administracji Łemkowszczyzny celem przeprowadzenia akcji katolickiej wśród prawosławnego ludu gorlickiego powiatu, wśród prawosławnej społeczności. Także nie wiadomo też, kto jaką rolę pełnił w całych tych wydarzeniach. Dla jednych pan Siokało był prawosławnym, dla drugich wykonywał zupełnie inne zadania. Tak czy inaczej, mamy nadzieję, że pamięć o talerchowcach, i ja się bardzo cieszę, że taka konferencja ma miejsce, że pamięć o talerchowcach będzie żywa, że będziemy odkrywać nowe stronice, no jeszcze takiej ukrytej historii i no, że jako duchowny, tak powiem, no, że ta pamięć będzie wśród nas wieczna po prostu, że będziemy przywiązywać do nich bardzo ważną rolę. Jeszcze raz bardzo przepraszam za to zamieszanie i dziękuję za uwagę.